class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everybody. How are you today? I'm sure that all of you are great. Amin. Okay, let's open by reciting Basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Now is the second meeting for us, so here are the materials. What do you think about this video? Yup, nothing is impossible. Zaman dulu belum ada telepon. Kemudian muncullah telepon yang bisa digunakan untuk komunikasi jarak jauh. Dan hari ini dengan benda kecil ini kita bisa berselancar menjelajahi dunia, bahkan menggenggam dunia. So, what will happen in 10 years later or 20 years later? And now, we will learn about future activities to make prediction in the future. For the first, about transportation. What do you think about transportation in the future? What transportation will be used in the future? Rocket? Space elevator? Jetpack? Or flying cars? So we can fly without wings but with flying cars, and it will be amazing. And where will we live? On the moon? Other planets? Space? Or underwater? So now, let's make prediction the activities will be done in the future. The activities will be done in the future. For example, charge car, fly drones, work from home, use holograms, use solar power, travel to other planets, and play with robots. Talking about the activities in the future, today we're going to talk about tenses that express about future, yang mengekspresikan masa depan atau future. So, are you ready? Let's check this out. Kali ini kita akan membahas how to make prediction atau making prediction. Apa fungsinya? The function of making prediction to express something that will be done in the future, atau untuk mengungkapkan rencana yang akan dilakukan di masa depan, masih sebuah rencana yang belum pasti. Biasanya ditandai oleh kata keterangan waktu atau time signal, antara lain untuk membuat suatu prediksi atau rencana yang belum pasti, kita menggunakan form atau rumus sebagai berikut. Yang pertama adalah subject, diikuti oleh will yang artinya akan, kemudian verb 1 atau future activities, dan kata keterangan waktu, time signal. Subject pronoun antara lain I, you, they, we, he, she, it. Contohnya, I will live in outer space in 10 years. Aku akan tinggal di luar angkasa dalam waktu 10 tahun ini. Kemudian, we will live underwater in 15 years. He will live on the moon in 20 years. We will travel to other planets by flying car. We will go to the moon by jetpack.
Coba perhatikan gambar berikut ini. Mrs. Anna will work from home in 5 years. Father will charge his car. Selanjutnya adalah penggunaan yes/no question. Menggunakan rumus sebagai berikut. Will diletakkan di awal kalimat, diikuti subjek pronoun, kemudian future activities atau verb 1, kemudian time signal, dan diakhiri dengan tanda tanya. Contohnya, perhatikan gambar berikut ini. Will we travel by rocket? Jawabannya menggunakan yes atau no. Kalau yes, tinggal dibalik. Yes, we will, atau no, we will not. Will not bisa disingkat menjadi won't. Jadi boleh no we will not atau no we won't. Karena di situ gambarnya adalah flying car bukan roket, jadi jawaban yang betul adalah no we will not atau no we won't. Gambar berikutnya. Will you live underwater in 10 years? Jawabannya yes atau no. Yes, I will, atau no, I will not, atau no, I won't. Karena di situ gambarnya di bawah laut, jadi jawaban yang betul adalah yes, I will. Materi terakhir yang kita pelajari pada unit ini adalah penggunaan WH question atau membuat kalimat pertanyaan dengan menggunakan kata tanya. Kata tanya yang digunakan pada unit 2 ini hanya where, di mana, dan how, bagaimana, dengan menggunakan rumus sebagai berikut. WH question diikuti oleh will, kemudian subject, kemudian verb 1 atau future activities, dan diakhiri dengan tanda tanya. Contohnya, where will you live in 10 years? Jawabannya harus lengkap. I will live on the moon in 10 years. Where will we travel in 20 years? We will travel to other planets in 20 years. Sedangkan yang menggunakan how will you travel to other planets? I will travel to other planets by rocket. How will we go to work? We will go to work by jetpack. Okay students, that's our material in the second unit. To understand more, please do the exercise. Alhamdulillahirrabbilalamin. Today we have finished our material in the second unit. Don't forget to keep spirit